Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya. Taki, taki, tuki, taki, tu. Hari ini saya umumkan pada bulan. Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat bahagia. Hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Namun tak pernah kau pikirkan, apakah janda kau dapat? Tanya oga'a. Memang begitu, ih, mana la tao. Bâdâ kan, ghi? Katanya teman. Pepe-pepe kalompang, bibir cerruk saloni, mè' madu korang, sè aghâbây ngerrong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Siddiq. Ajunan sè molja Kiai Haji Nurul Huda. Ajunan Kiai Haji Khalili. Ajunan Kiai Haji Syamsuri, Kiai Haji Abdul Razak, Kiai Haji Hasanuddin, Kiai Haji Lutfi, tor ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Toha, beserta seluruh jajaran para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng dhâdhân kaulâ. Jajaran tokoh masyarakat dan juga seluruh perangkat negara di lingkup Banjarsari yang hadir tanpa terkecuali. Jajaran takmir Masjid Raudhatul Muttaqin, Jam'iyah Sholawat Al-Mukhlisin, ngghi, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ka ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è bulân sè sanget molja, è acara sè sanget agung, apolong kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah. Samoghâ'â apolongnga kaulâ ajunan bânnè coma è ka'dinto bisaos sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna apolong. Dâlem kabâdâ'ân bhâjjhrâ, dâlem kabâdâ'ân maso' sowarghâ. Mangkana, mon sampèyan budiyân maso' sowarghâ, Pas Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar. Mon Kholil Yasin sè maso' sowarghâ, sampèyan sè tadâ', sampèyan èsarèya. Mon padâ ta' maso' sowarghâ, padâ jhâ' jhung-rèsarèya. Kèng mandhâr padâ'â maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Kèng jhâ' nganengnga tako' langsung ka sowarghâ, sampèyan. Nèka bâng-labângnga sowarghâ nèka sè lèbât nèka. Kan kaadâ'ân-kaadâ'ân, tako' bâdâ rèma dâggi' blong kèng dhâr salamet, dâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tong-sèttongnga nabbhi bân rasul sè narèma mo'jizat, sè mo'jizatta ka'dinto èpapagghun sampè' arè kèyamat ka'dinto ta' èlang. Ponapa mo'jizatta Nabi Muhammad sè sampè' arè kèyamat nèka ta' èlang? Èngghi ka'dinto Al-Qur'anul Karim. Nabi-nabi dan rasul sè laèn ka'dinto sama-sama menerima mo'jizat. Karna mo'jizat nèka sifatnya i'jaz, malemma, maapes ka orèng laèn, orèng laèn ta' bisa ngalako, nunju'aghi bahwa nabbhi nèka lakar utusanna Allah. Lah, semua mo'jizat-mo'jizat nabi, nabi-nabi terdahulu, nèka saamponna nabbhina wafat, mo'jizatta nèka èlang. Tapè khusus Nabi Muhammad, mo'jizatta bânnya' Nabi Muhammad, bisa nyèbâ' bulân, alladzi yanba'ul ma' min baini bananih, sè bisa makalowar aèng dâri ghârighi'-ghârighi' astana Nabi Muhammad. Dan dâri mo'jizat sè bânnya' nè Nabi Muhammad èparèngè sèttong mo'jizat, sè mo'jizatta Kanjeng Nabi sè sèttong nèka mo'jizat sè palèng rajâ. Nabi Muhammad sèdhâ, mo'jizatta nèka pagghun ta' èlang, sampè' arè kèyamat nèka pagghun bâdâ. Napa mo'jizat sè palèng rajâ? Èngghi ka'dinto Lah, Al-Qur'an nèka mo'jizat, hadirin. Mungkin ketika ghulâ bân sampèyan mèkkèr mo'jizat, jhelling ghâllu polana cè' rajâna. Tèghâl, jhâ' sala'aghi trek, sala'aghi sè ngajhi, bisa apa soro ngajhi Kè Rembong? Lah, Al-Qur'an itu adalah mukjizat Nabi Muhammad. Qur'an nèka mukjizatta Ghustè Nabi sè palèng rajâ. Sè bâdâ è pèkkèranna kaulâ ajunan, mon sè èkoca' mukjizat ka'dinto, parkara sè luar biasa, kan? Ta' bisa èkalako bi' orèng laèn. Buktèna Nabi Mosa, tongket bisa dhâddhi olar. Buktèna Nabi Mosa, tanangnga èsabâ' ka dâlem essa èpakalowar dhâddhi potè tèra'. Terus, kalau Al-Qur'an itu bisa dinyatakan sebagai mukjizat, keistimewaan Qur'an nèka napa? Hebat Al-Qur'an nèka napa? Inilah salah satunya yang akan menjadi pembahasan kita pada malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Apa? Anyanyi ghâllu. کوئی تو میری تم سے پیار ہو گیا۔ Tapa kopa' bânnè lagu ya, deh. Arèya la bânnè niat ngajhi, niat entara ka orkes dia, deh. Bu, tepa' ghâring apa dinna' dia? Lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sabâgiyân sè hadir bâdâ lakar kèng polana jamaah masjid, bâdâ sè lakar niat ngajhi, bâdâ sè entar kèng penasaran. Polana ghi' dhi'-bâri' ngatèla' ghulâ takèpè' è Mekka, sè kemma sè takèpè'. Ca' ghellâ' soro molè bi' ko' marèna kè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Al-Qur'an itu mukjizat. Al-Qur'an ka'dinto i'jaz, malemma, maapes dâ' ka sè laèn. Bukti bahwa Qur'an ka'dinto dâri Allah. Sè ollè Al-Qur'an nèka lakar Rasul. Qur'an itu hanya ada satu dan tidak ada yang mampu menandingi Al-Qur'an. Tadâ' sè laèn sè bisa aghâbây Al-Qur'an. Ketika Qur'an nèka èkaagungi bi' Nabi Muhammad, sè laèn ta' bisa aghâbây padâ bân Al-Qur'an, maka berarti Al-Qur'an ka'dinto istimewa, karna tadâ' laèn sè bisa padâ kalabân Al-Qur'an. Dulu Nabi Musa punya tongkat, tongkatta bisa dhâddhi olar. Tokang sèhèrra Fir'aun padâ, andi' dhungket, dhungketta bisa dhâddhi olar. Tapè bhidhâna, tongkatta tokang sèhèr èkakan bi' dhungketta Nabi Musa, sementara tongkatta Nabi Musa ta' bisa èkakan bi' tongkatta tokang sèhèr. Berarti Nabi Musa bisa ngalako kalakowan sè kalakowan nèka ta' èkalako bi' orèng laèn. Begitu juga Al-Qur'an. Qur'an itu adalah kalamullah, dhâbuna Allah. Sè mon bâdâ orèng ngoca' Qur'an ka'dinto bânnè dâri Allah, coba aghâbây Al-Qur'an pola bâdâ sè bisa. Bâdâ kanto sè bisa aghâbây padâ bân Al-Qur'an? Ta' bisa. Napa-napa polè aghâbây Qur'an. Qur'an èobâ sèttong hurup saos èpangghi. Bhender? Pola kèng ta' toman ngoddhi. Bâdâ. Dulu ada seorang yang mengaku nabi dan mengaku rasul. Namanya Musailamah Al-Kadzdzab. Ketika Musailamah ngako nabi bân rasul, ètanya'aghi, "Mon kakè rasul, kakè andi' Qur'an?" "Andi'." "Apa Qur'anna kakè?" Musailamah ternyata ngocol Qur'an kèya. "Ya Difda'atu bintu Difda'ain, nakki lakum tanqain, nisfuki fil ma' wa nisfuki fit tin." He kata', ana' dâri duwâ' kata'. Sapa sè ta' tao jhâ' kata' ana'na duwâ' kata'? Dhâddhi bânnè bâdâ sè ta' toman ngoddhi, marè ngoddhi. Musailamah Al-Kadzdzab ngoddhi tapè ta' bisa padâ bân Al-Qur'an. Maka Nabi Allah, "In kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim min mithlih. Wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum." Nah, kor la apal makè Saudi kènè' tolo, Pak. "Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar. Fattaqun nar allati waquduhan nas wal hijarah u'iddat lil." Alhamdulillah, apal dhikin bân birin. Kalau ada yang ragu bahwa Al-Qur'an itu adalah kalamullah, mon bâdâ sè mangmang jhâ' Qur'an nèka lakar dâri Allah, coba aghâbây satu surat saja. Surat yang paling pendek, "Inna a'tainakal kautsar" lah, tello ayat. Coba aghâbây. Sampè' mangkèn adâ' sè bisa, hadirin. Hal ka'dinto nunju'aghi bahwa Al-Qur'an ka'dinto memberi i'jaz, maapes ka sè laèn, untuk sè laèn aghâbây padâ bân Al-Qur'an. Sampè' mangkèn adâ' bisa padâ. Mala lambâ' sampè' bâdâ dhâbuwân sanèka. "Kalamun qadimun la yumallu, tanazzaha an qaulin wa fi'lin, bihi astafi min kull dalilun li qalbi inda jahli." Kalamun qadim, dhâbu sè sanget kona. Adâ' dhâbuwân sè lebbi kona dâri Al-Qur'an. Makana neng syi'ir tanpa waton kan èkabâlâ. Al-Qur'an qadim. Bâdâ ghi? Wahyu minulya tanpa dinulis. Iku wacangan guru was lan tancepake ing jero. Nèka mon daerah Surabaya nèka èpettè' sebelum adzan. Padâ kanto ghi. Manabi Madhurâ nèka ghi ta' osom. Arapa? Lo' ngartè. Dhâddhi mon nèko pas setel Madhurâ orèng, "Ah, apa jâ kana' èko?" Kecuali èobâ, "Al-Qur'an soccè, dhâbuna Ghustè ta' ètolèsè, èbâca ngartè, dhâddhi paèmot ma'lè ngastètè, torè tamennaghi è dhâlem." Nah, kecuali sanèka baru Madhurâ ngartè. Makana mon pas sampè' rèng Madhurâ pahalake ka Sorbhâjâ, pas sè Sorbhâjâ ta' toca' Madhurâ, sè Madhurâ ta' toca' Jhâbâ, kiamat. Malam pertama sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Dhi', dicekkel." Rèng Madhurâ dicekkel, èpamandellik sè lakè' dâi. Padahal can sè lakè' tegghu'aghi. HP lo, HP. Sè èro tegghu'aghi HP. Wah. "Dhi', dicekkel, Dhi', cekkel." Cekkel mandellik. Arapa bhâsana ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Sè binè' jhâ' rèng Madhurâ, rèng Madhurâ mon terro ta' andi' ana' maso' KB, kan èngghi? Dhâddhi rèng Madhurâ nèka programma mon terro ta' andi' ana' maso' KB ghâllu. Sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dhi', maso' KB." Asuntik rowa, Bu. Wuh, pentong bân tisu rèya. Maso' KB. Yo, akè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka èpettè' NU, sè endâ' nèka NU, mon bânnè NU ta' endâ'. Sebelum adzan itu nggak boleh ada bacaan. Kalau NU bâdâ. Kenapa kok demikian? Lah, masyarakat ghulâ bân sampèyan kan masyarakat alako, ta' èngghi? Dhâddhi, mon alako kodhu bâdâ setar ghâllu. Harus ada tanda sebentar lagi masuk duhur. Bâdâ sè è tegghâl, bâdâ sè è sabâ, bâdâ sè è pasar. Nèka mon pas langsung, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ta' molèya, Ka'. Ya, parcoma, Cong, makè molè ta' kèra nyapo', kan èkowa. Akhèrra ma'lè ta' langsung adzan, èberri'i tandhâ ghâllu. Kalau di Madura langsung tarhim. Ya Imamal Mujahidin. Itu Madura. Salatu wassalamu alaik. Lah, daerah Sorbhâjâ, mungkin sampè' Pasuruan, mungkin sampè' Probolinggo, nèka mon karo tarhim, nèka terlalu singkat, akhèrra èpalanjhângan. Sebelum tarhim ghi' bâdâ, "Akè kang apal Qur'an hadis senneng ngapirke." Kan apal dâgâ'ân, kan? Arapa ma' lè-ollè saabidhân? Marè nèka ghi' èberri'i polè. Ghibu dhullu thaif la yaghibu. Kan bâdâ biyasana ghi. Makè ta' tao la aongghu ghâllu lèkas marè, bro. Marè nèka ghi' èberri' ngajhi Qur'an polè. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi jhân cè' abidhâ sala adâ'-adâ'eng nèka èberri' syair tanpa waton, marè syair tanpa waton nasyid, Syekh Musari Rasyid, marè nèka ghi' èberri' Qur'an ngajhiyân. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlah, qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Baru marè nèka, "Shalatu wassalamu alaik." Insyaallah, mon la dâgâ èsettèl kabbhi nèka nototi, makè bâdâ è sabâ, makè bâdâ è Jakarta ghi' bisa molè. Èngghi napa èngghi? Akhèrra nototi bisa jemaah ka masjid. Mangkana alhamdulillah, kaulâ serrèng lèbât kanto nèka lebur mon dhuhur, sabâris. Sobbhu, 15. Karna ghulâ nèka biyasa ka Jhâbâ, ghulâ nèka ta' biyasa tèdung è hotel. Molaè lambâ' makè èpatabâri hotel, ghulâ bi' pangondhâng, bhunten, ghulâ ango' tèdung è masjid. Lebur. Dhâddhi ghulâ mon pangajiân Jhâbâ nè pastè tèdung ro' kanto, tèdung ro' masjid laèn. Ghi' lagghu lebur èjâgâi ghulâ. Bi' takbir masjid, no. Cong, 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 jâgâ, cong, jâgâ, cong, jâgâ, jâgâ, cong, jâgâ. Ghulâ mèkkèr, makè dhâddhi penceramah mon nè'-kènè'. Adâ' dârâjhâddhâ. Èko soko, cong, cong, cong. Sèttongnga ngoca', "Bâriyâ ka masjid kèng tar tèdung," èko. Sèttongnga nyambit, "Palèng kotak amal marè èkèco'," èko. Ya Allah, masa potongan Sahrul Khan dâ' malèngnga kotak amal? Nolè jâgâ sè nèka ghulâ. Kèng jhâ' ènthèngngaghi arè sè nè'-kènè' karo bhungkana, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Is kalamun qadim. Dhâbu sè sanget kona, tadâ' dhâbuwân sè lebbi kona dâri Al-Qur'an. La yumallu sama'uhu. La yumallu, ta' buk-tobuk, ta' sen-busen èpèrengngaghi coma Al-Qur'an. Sè laèn nèka mon bânnè Qur'an tobuk kabbhi, Ka'. Ngghi napa ngghi? Aobâ, Qur'an itu nggak pernah berubah. Malah sèttong ayat èdibâli nèka ta' busen. Coba ibu-ibu yang sering muslimatan, ada Yasin namanya Yasin Fadilah, yang ayatnya diulang-ulang, ngghi. Èlang-ulang ayatta sampèyan aromasa tobuk napa bhunten? Bhunten, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Mon bânnè Qur'an èdibâli ta' bisa, Ka'. Ngghi napa ngghi? Coma Qur'an. Coba sampèyan nemmo berita, telah terjadi kebakaran di rumah sakit, lima dokter terbakar, lima mayat melarikan diri. Gila dia. Èbâca bi' sampèyan èdibâli 10 kalè, bhâi ontep napa ta' ontep? Qur'an nèka enten, "Salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim." Sajân èdibâli Qur'an nèka sajân saè. Ngghi napa ngghi? Dan Quran itu cocok dengan semua kondisi. Coma Quran sè cocok, kondisi atè nga' napa saos, Quran nèka cocok, Ka'. Bâdâ acara mantan. Acara mantan nèka acara neng-senneng. Sè èpettè'è Quran. Cocok napa ta' cocok? Cocok. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina. Acarana mantan, sè èpettè'è Qur'an nèka cocok. È malao' kapatèyan, bâdâ rèng matè, salonna sè èpettè'è Qur'an. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Coba, mon nèka bânnè Qur'an, pas dangdut umpama kèra-kèra. Bâdâ acara mantan. Sè èpettè' dangdut, ya ghi' bâdâ cocok kala. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya, taki-taki-tuki taki-tuk. Lebur jhâ' acara mantan. Coba rèng matè papettè'è ngajhi, mon ta' èpentong bân pacca' cèthagghâ, yâ. Kapatèyan, pas, salon la èpettè'. Hari ini saya umumkan pada bulan. Sènga' metto kemmè kakè, yu. Mon salaèn Qur'an ta' bisa, Ka'. Mangkana lagu nèka abâ-obâ, kan? Anapa ma' abâ-obâ? Manossa nèka kecenderungan yuhibbul jadid, lebur ka sè anyar polè. Mon sè laju nèka èros-terrossaghi, ka sè laju ella, parlo sè anyar. Ta' iyâ, Ka'? Kamma ango' sè laju bân sè anyar? Èbâghi, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Korang saparapat. Bu, ghellâ' kan la èkabâlâ, ghulâ mangkèn ghi' ngallèya. Aslina ghulâ la èkabâlâ, dhâddhi dhâri Banyuanyar nèka ka Compo', ata' langkong kèyaè, dhân ghulâ terro marabuwâ. Bi' ghulâ kabâlâ, ghulâ nèka pol. Bâru' bâdâ nèka ghulâ è Tongas, maso' Tongas kanto ghi? Apa? Sumber Asih, teppa' dâ' ka malem Kemmis nèka. Ngampongan apa, Kèyaè? Bu ta' langkong, ghulâ samalem nèka mon ongghâ du kalè nèka lesso. Pangajhân pentong bân tisu, dhibi' ko' kakè marèn. Ghulâ nèka sè biyasa pala samalem nè ongghâ sakalèyan. Mon sampè' du kalè nèka jâ-ngajâ cang ghulâ sè ongghâ, Bu. Oh, pangajiân, Bu. Wuh. Pangkabin sakalè bi' ko' kakè. Torè napa, Kèyaè, pong tempona Probolinggo? Bi' ghulâ kabâlâ, pon. Bânnè napa cang ghulâ sampèyan amit ka takbirra, amit ka panitiana. Mon èbâghi sampèyan ghulâ siap. Akhèrra pas amit ka takbir kanto, pas èparèngaghi. Dhâddhi, dhiddhi' èdhâng daripada tekka hajhât, ènggi, Bu? Makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, Bu. Kor lanjhâng dâ' remma, Bu. Maksoddhâ, makè sè èpadâpa' nèka dâ'-pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah è ghâressa manfaatta sanèka la. Dâ' iyâ. Èpentong polè bi' ko' marèn kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, mangkana selain Al-Qur'an itu dipola seperti apapun, nèka pagghun matobuk. Mangkana lagu nèka bân taona bâ-obâ, Ka'. Ngghi, napa ngghi? Dulu tahun 90, bur-leburna orèng Sumber Asih ghi. Nèka samro lambâ'. Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat bahagia. Hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Namun tak pernah kau pikirkan, apakah janda kau dapat? Bâgi kasokan ka janda sampèyan. Abu aongghu dâ' iyâ. Ya, sapa andi' lakè rè, Bu? Ma' kasokan ka janda dâ' iyâ ghi' narè. Bâdâ rajina sampèyan. Buk, buk. Rè. Ghi' lebur ka janda. Èngghi adâ' remma. La haula wala quwwata illa billah. Atokar molèna marèn. Oh, èbâghi abinè polè. Oh, ta' èbâghi. Oh, cè' èbâghi abinè polè, sampèyan. Èngghi, apa èngghi? Jhâ' bâghi kalowar kèya rè, Bu, karè. Sapa sè andi' lakè konè'è marèna, Bu, konè'è, Bu. Bu, bahaya rè, Bu. Lagi lebur ka janda. Taon 95 sampè' taon 2000, aobâ ka dangdut-dangdut lambâ', dangdut lawas. Katanya oga, memang begitu, ih, mana la tahu. Bâdâ kan, ghi? Katanya teman. Aobâ sampè' taon 2024, 2019 rè'-bâring, sampè' 2020, pas dijâbâ sè viral. Mongko ngènè ko' diban. Ta' apal kabbhi. Terros ana'na ghi' mon ta' apal dhâggi' ya. La boleh. 2022, ngallè ka Jhâbâ Bârâ'. Biwir bârâm-bârâm jawèr, hai. 2024 ngallè ka Madhurâ. Pepe-pepe kalompang. Bibir jeruk saloni, mè' madu korang, sè aghâbây ngerrong. Lah, kenapa kok selalu berubah-ubah? Selain Al-Qur'an ka'dinto, pagghun tobu' Qur'an molaè zaman Nabi Muhammad sampè' mangkèn, la yumallu sama'uhu, èbâcaa napa saos, ngangghuy lagu napa saos, Qur'an nèka ta' nobughi. Kor jhâ' ngangghuy lagu Cèna, lè mon ngangghuy lagu Cèna makè ghulâ sè ngèdhingaghina sengka. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ah, nèka lagu Cèna nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Rèng lèbât nyambit, hayyai. Nèka jhâ' rèng pamondhuk ka Sidogiri molè, pamondhuk ka Sidoarjo ta' pernah, pas ngallè ka Sido muncul. Alako bèca, ella ta' tao ngajhi. Walladzina kafaru, kafaru, wa kadzabu bi abi, bi abi. Ca'na sè nètènè bâdhut bân Qur'anna jâ, Cong. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, sama'uhu. Kalamun qadim, Qur'an dhâbuwân sè sanget kona. La yumallu sama'uhu. Sè Al-Qur'an ka'dinto èpèrengngaghi ta' ghellem to. Pagghun sajân lebur, sajân lebur. Mangkana, lebbi-lebbi mangkèn bulân Ramadan, usaha'aghi kaulâ bân ajunan maos Al-Qur'an. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Bulân Ramadan ka'dinto bulân sè ètoronnaghi Al-Qur'an. Ca'èpon ulama, Al-Qur'an nèka ètoronnaghi dhâri ayat Syahru Ramadan alladzi, ka'dinto bertepatan tanggal 17 Ramadan. Lho, masa' tanggal 17? Ca'èpon ulama tanggal 17. Lho, bagaimana dengan ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr"? Saya turunkan Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadr. Berarti Lailatul Qadar malem 17. Lho, itu beda. Dhâddhi ayat nèka ta' bisa èpagabung karena Qur'an nèka toronna tello kalè. Bâdâ at-tanazzulul awwal, bâdâ tanazzulus sani, bâdâ tanazzulus salis. Qur'an nèka toronna tello kalè bânnè sakalèyan. Toron pertama Qur'an nèka dhâri Allah dâ' ka Lauhil Mahfud. Mangkana ca'èpon Allah, "Bal huwa Qur'anum Majid fi." Ini turun pertama. Kèng parlo èngaghâli. Qur'an sè èkoca' toron, nuzulul Qur'an itu turunnya Qur'an. Sè èkoca' toronna Qur'an nèka bânnè toron hakikoh, bânnè secara hakikat toron. Karena toron hakikat nèka di atas ka bâbâ. Qur'an èkoca' toron nèka dhâri rutbatul ulya ila sufla, dhâri dârâjhât sè tèngghi dâ' dârâjhât sè mabâ. Dhâddhi sè èkoca' toron nèka bânnè di atas ka bâbâ. Karena mon nuzul Qur'an èartè'è Qur'an toron di atas ka bâbâ, pemahamannya berarti Allah nèka bâdâ è attas. Bhender? Dhâddhi mon pas Qur'an toron di attas ka bâbâ, berarti kan Allah bâdâ è attas. Èpatoron Qur'anna ka bâbâ. Bhunten, Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Karena mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti Allah nèka bhuto tempat. Mon Allah nèka bhuto tempat, berarti Allah nèka apes. Makana ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah menyatakan, salah satunya Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitabnya Nurul Dhalam, "Wa laisallahu subhanahu wa ta'ala fi makanin wala jihatin, tanazzahullahu ta'ala an dzalik. Innamal makan mansubun ilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Mangkana toronna Qur'an nèka bânnè di attas ka bâbâ, tapè dhâri dârâjhât tèngghi ka dârâjhât sè lebbi mabâ. Padâ bi' dhâbuwân SK bupati turun ke kantor camat. Nèka bânnè kantor bupati bâdâ è attas ghunong, bânnè. Ma' èkoca' toron dari derajat yang tinggi ke yang lebih rendah. Paham? Jelas? Karena mon pas èartè'è toron ongghu, berarti Allah nèka bâdâ è attas. Lha nèka ulama Ahlus Sunnah sè ta' kasokan. Mangkana mon bi' dhâ-ngodâdhân mangkèn pas èghâbây status, "Saya serahkan semua urusan saya sama yang di atas." Majâdi'in è attas, iyâ. Ta' ollè, kita tidak boleh menyatakan Allah itu ada di atas, karena mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti kaulâ bân ajunan ngapessaghi dâ' Allah, karena Allah nèka bâdâ è sèttong tempat, sementara Allah nèka laisa kamitslihi syai'un, Allah ta' padâ bân sè laèn, Allah ta' bhuto. Jelas? Wis. Terros, ghi? Terus turunnya Al-Quran yang pertama itu dari Allah ke Lauhil Mahfud. Ini yang pertama. Yang kedua, dari Lauhil Mahfud ila Baitil Izzah. Dâ' ka langngè' sè palèng semma' dâ' ka dhunnya. Lah, baru toronna dari Lauhil Mahfud ke Baitil Izzah ini, kata ulama, itu diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Bilâ Lailatul Qadar nèka? Adâ' orèng tokang, kèng bi' Kanjeng Nabi èpakon sèndhemmè, "Taharrau Lailatal Qadr fi asyril awakhir min Ramadan." He, orèng Sumbersari, ngghi. Sumber Asri. Eh? Ila jila. Iyâ, biyasa jâ ghi' entar dâ'-adâ'âng sala. Ghu-lagghu mon la abinè jhândhâ dinna' tokang kabbhi ka nyamana. Makè nyamana dusun èpaapal. Apalagi buru èlang la. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi turunnya Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Bilâ Lailatul Qadar? Adâ' orèng onèng. Kèng bi' Kanjeng Nabi Lailatul Qadar èpakon sè dhimèn tangghâl 21 ka budi, 10 terakhir. Makana Nabi Muhammad dâri tangghâl 21 sampè' 13-an itu syadda mi'zarahu. Kanjeng Nabi masekken sarongnga. Bi' ulama ahli hadis èartè'è, sè èkoca' masekken sarong nèka coma istilah. Artèna Kanjeng Nabi tangghâl 21 sampè' 13-an, lo' asarèn bân rajina, tapè bâdâ è masjid ta' bhâr-ghubâr ghân samalem, i'tikaf. Bahasana syadda mi'zarahu atau syidda mi'zarahu, Kanjeng Nabi masekken sarong. Nèka coma istilah, tako' sampèyan pas sala paham. Tangghâl 21 kana' sarongnga pasekken, bânnè. Tangghâl 21 torè ka masjid i'tikaf. Dina makè sarongnga lorghâ kor ka masjid, makè sarongnga sekken mon salebbherra èbukka'. Merrè. Dhâddhi sè èkoca' masekken sarong nèka Kanjeng Nabi, kalau sudah tanggal 21 nèka ka masjid. Apa-napa? Karena tangghâl ghânjhil, 21, 23, 25, 27, 29, itu adalah yang paling diharapkan turunnya malam Lailatul Qadar. Siapa yang berpendapat? Muhammad ibn Idris ibn Abbas, yang paling diharapkan pada tanggal 27. 27. Kalau menurut Imam Ghazali, Lailatul Qadar itu tergantung daripada awal Ramadan. Mon Ramadan ka'dinto teppa' ka arè Jum'at otabâ Salasa kadhiri' bâri'eng, kemungkinan besar itu tanggal 27. Èngghi. Mangkana orèng kona lambâ', tangghâl 21 nèka la molaè sadhekka, pas bâdâ malemman. Bâdâ istilah malemman kan, to, ghi? Mon malem 21 nyambelli ajâm, pas èterraghi karo ghâ tatangghâ bâdâ. Nèka rèng kona è Madhurâ sanèka nyambelli ajâm, kon kèyaè ater ka tatangghâ ater. Tapè nèka lambâ', mangkèn alhamdulillah nyambelli ajâm kèng èkakan dhibi'. Bâdâ. Bu ma' bânnya', Ka'. Pola pangolaghân dinna' rèya. Mon lambâ' nèka salèkoran nèka kèyaè ater, tatangghâ ya aterrè. Mangkèn lo' aterra kon kèyaè. Apa kèyaè nyambelli tello' èko? Kamma bârâ' lo' aterra. Mon kamma bârâ' makè kèyamat lo' aterra ko. Arapa, Bu? Pasa'an bâri' engko' ngèrèm ta' èbâles èko. Bâdâ sè dâ' iyâ. Alhamdulillah, ebbâ' kabbhi dinna' rèya. Berarti teppa' ka kennengnganna berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mala rèng lambâ' nèka ta' cokop salèkoran, tangghâl 25 nèka ter-ater polè lambâ'. Tapè bânnè nasè' polotan. Pas èkoca' maleman polotan mon è Madhurâ, kanto bâdâ kèya. Alhamdulillah. Tangghâl 27 è Madhurâ nèka ter-ater polè. Apa bi' mè' la bâdâ'â bhâi enga' lontong, roh. Pan èbukka' polotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Èterraghi polè. Dâun ghedhâng adâgâ potton. Polotanna ghurrâ. Kapan èkèkkè' polotanna ta' èkollè ghighi colpak. Nèka rèng lambâ' sakèng dâri bhâghussa ghi. Mon lambâ' nèka ta' osa salèkoran. Bân malem Jum'at, bân lambâ' nèka kèyaè ghuru ngajhi nèka èaterrè. Istilana rebbhâ ca'na rèng kona. Mangkana lambâ' sampè' bâdâ dhâbu, mon dhâddhi ghuru ngajhi malem Jum'at ta' osa atana'. Mon mangkèn makè andi' pondhuk malem Jum'at pas lo' atana', ya kèpa'. Jhâ' adâ' pa-apa mangkèn. La ta' patè osom mangkèn, ter-ater lo' patè osom. Lakar manossa nèka sanèka, sajân soghi, sajân, arèya, rè. Jhâ' ngalèng, Bu. Lambâ' ghi' malarat rè, mon bâdâ dhâ'ârân ta' èabi' èbâghi tatangghâ, kan, ghi? Ghi' malarat, mangkèn soghi kan kowat mellè kulkas sampèyan. Ha. Dhâ'ârân ma' kapan soghi? Bâdâ karèn kakanan èbâghi tatangghâ? Adhu, no' jhâbâr, no'. Jhâ' makè nasè' è kulkas bi' rèya. Kocor è kulkas, dudul ya è kulkas, donat è kulkas. Ollè samènggu pas abulu. Metto kembhâng, ro. Nah, pan metto kembhâng bâjângka'aghi ka tamoy. Lebur. Lambâ' nèka. Ya padâ makè sè nèngghu' mik nèka, mon jân soghi, jân cerrè'. Jhâ' ghellâ' makè empèyan padâ. Ta' parcajâ, empèyan lèbât ka bârâ' ka tèmor kanto nèka. Dâpa' ka tèmor pas bâdâ mal-amal ding masjid, cantèng, ontallaghi, ontallaghi. Sampèyan pèssèna 2.000, 5.000, 2.000, 5.000, 10, 2.000, 5.000, 10. Masang napa ta' masang? Masang. Jhâ' ghi' malarat. Lagghu' èpasoghi, pèssèna atosan kabbhi, yâ, sang. Bâdâ mal-amal, bâ' masanga. Mon bâdâ ngosa' masang, èbèrri'aghina kardus èpajhâlâna ma' lè bânnya' ollèna bi' kon. Manossa nèka sanèka, jhân soghi sajân cerrè'. Tapè bânnè rèng kanto nèka. Nèka sè bânnya' ka bârâ'. Ka bârâ' kota Probolinggo, no. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyati. Sè Al-Qur'an ka'dinto èpasoccè dâri campur tangan manusia. Qur'an ka'dinto ta' bisa èobâ, bân Qur'an ka'dinto ta' bisa ètambâè, bân Qur'an ka'dinto ta' kèra bisa èlang. Mangkana Qur'an nèka mangkèn aobâ sèttong harokat saos èobâ. Èpangghi. Èngghi. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u." Pas èobâ, "Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama'ah." Nèka ngobâ harokat saos èpangghi. Napa-napa polè sampè' mowang sèttong huruf. Èngghi napa èngghi? Mon bâdâ èobâ, biyasana bânnè kèng ngobâ, kèng kaloppaè. Karna Qur'an nèka bânnya' ayat sè padâ. Mangkana mon ngimami, mon ta' patè apal, jhâ' ngala' sorat nga-tengnga, ampo èlang. Ghi, ngala' ghir-pèngghir bhâi. Lambâ' bâdâ carètana santrè. Santrè nèka mondhuk, pasa'an, ngalèlèng kon bhâkal mattowana. Dâpa' kon kal mattowana, jhâ' rèngan kadâtengngan kal manto, èpangimami tarawiyan. Ngetter, èkaloppaè makè sorat, jhâ'. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ca'na mattowana, nyama nongghu kal manto rè èko. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina, èlang èkaloppaè. Illalladzina, illa, illa, illa. Sè èterrossaghina èlang. Èobâ todus polana ca'-oca'an santrè. Illa, illa, illa. Illalladzina, illa. Embana è budi ngoca', "Pola Allah." Temmo dâ' iyâ bhâjâng dhibi', na', èko. 5 mennit, sang ta' marè. Pola Allah. Arapa ya ghellâ' kakè, ya? Pola Allah. Ta' nyaman èpaksa èterrossaghi. Illalladzina, illa, illalladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Embana nyambit, "Amin dukalèna, Cong." Mangkana. Hah? Mangkana mon tèngghâl ngala' sè dâ'-pandâ'ân, boy. Apa paghi dâ'-pandâ', lebbi Qur'an nèka bânnya' sè padâ. Èkaloppaè bisa èlang buntong. Ghulâ wal asri nèka toman ngajhâri insya imla è kellas madrasah, kellas tello', buntong bisa lopot. Anak-anak, silahkan tulis wal asr. Al-asri. Èngghi, Tad? Sèttong bâdâ sè nolès sanèka. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin. Illalladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaisallahu biahkamil. Jhâ' enta bhâkal colo'na ngara kopi' ghun. Buntong lopot. Apa cacem? Nèka ghi' lanjhâng. Sorat sè palèng pandâ' kan inna, ta' èngghi, kan? Inna nèka sorat palèng pandâ', kèng mon kadhung lopot makè inna èlang. Èlang. Bâdâ sèttong imam aghâr nèghuwâ bal-balan, aghâr kabbhi bân ma'mumma bhâreng mèkkèr sorat apa sè palèng pandâ'? Oh, inna èko. Akhèrra maca inna, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna. Ku tambah èlang marè inna sè ibu. Inna. Inna, ta' bettah majhâdhing nyambit. Inna lillah. Nèka bânnè mabeccè' malotto' nyamana nèka. Mangkana sè ngimami ta' langkong, mon sampèyan sorat nèka èbâca'a, pas èkaloppaè, ta' osa tel-tel bâ mon la kaloppaè, jhâ' obâ. Iyâ, sè makmum kodhu ngartè, mon la imam èli-bâli ta' bisa èterrossaghi, dhuli pabeccè'. Iyâ, mon mabeccè' apa ongghuwân, jhâ' rèndhâ innalillahi bi' buru juwa. Maju bânnè mabeccè' malotto' nyamana jâ. Lah, paramèla ka'dinto, hadirin. Quran itu Allah yang menjaga, karena Al-Quran nèka mukjizat. Dhâddhi, sè èpatoron Lailatul Qadar, ca'èpon ulama, ka'dinto dhâri Lauhil Mahfuz dâ' ka Baitil Izzah, sè èpatoron tangghâl 17 Ramadan, dhâri Baitil Izzah dâ' ka Nabi Muhammad, ka'dinto selama 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Bitadrij, berangsur-angsur. Ka'dinto sè èpatoron pertama kali di Gua Hira, ka'dinto teppa' tangghâl 17 Ramadan. Sè Lailatul Qadar, ka'dinto sè dhâri Lauhil Mahfuz dâ' ka Sama'id Dunya, dâ' ka Baitil Izzah. Dhâddhi mangkèn sè enga'-kènga'è nèka, toron Al-Qur'an sè dhâri langngè' dhunnya dâ' ka Nabi Muhammad, nèka sè èbâdâ'aghi acara, ma'lè kaulâ ajunan ta' loppa, ma'lè kaulâ bân ajunan timbul parasaan senneng, ma'lè kaulâ bân ajunan sadar, bân ma'lè noro' ajâgâ, bân ma'lè kaulâ bân ajunan noro' maca Al-Qur'an, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Hah? Jhâ' nèko jhâm tok. Arapa jhâ' nèko dhing dhibi', na? Lah iyâ, mon dhing dhibi' apana polè ètegghu, makè èperghemma arapa dâ' iyâ? Jhâm. Kèng nèko jhârum mata ko' matè. Mon ghi' dâ' iyâ berarti odi', nèka. Apa ètegghu? Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzaha an qaulin wa fi'li wa niyati, bihi asytafi min kulli da'in. Wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa hayrati. Bihi asytafi min kulli da'. Kalabân Al-Qur'an kaulâ ajunan nyo'on ka Allah èpabârâs dhâri sadhâjâ panyakèt. Panyakèt napa'a saos nèka bisa èpabârâs kalabân Al-Qur'an. Mangkana ca'èpon Allah, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin, wa la yazidudz zalimina illa khasara." "Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi, wa idza massahusy syarru kana ya'usa. Qul kullun ya'malu 'ala syakilatihi, farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila." "Wa nunazzilu minal Qur'an," bi' Allah èpatoron dhâri Al-Qur'an, "ma huwa syifa'," sè bhârâng ka'dinto èpadhâddhi tambhâ. Mangkana rèng lambâ' nèka biyasa. Aèng entar dâ' ka ulama, songkan sara, acabis dâ' ka ulama, bi' ulama nèka sè èbâca'aghi ayat kursi. Èsarèpo, dâpa' ka compo', "Ènom, Cong, barokah dhâri kèyaè." Iyâ, ènom, bismillah. Bârâs arjhângnga. Ca' kopa'. Maèr kendhârâ dâ' remma ko'. Lah, anapa mangkèn tor kadhâng èmaca'aghi Qur'an ma' ta' bârâs? Sementara lambâ' nèka masyhur carèta-carèta ulama, kèng mènta barokah dâ' ka kèyaè, èparèngaghi ka sè songkan, sè songkan bârâs. Bânnya' ta' bânnya' carètana nèka? Bânnya' kèyaè-kèyaè seppo. Anapa mangkèn Qur'an ma' ta' bisa mabârâs orèng sakè'? Sementara Allah adhâbu, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Qur'an nèka bâdâ tambhâ. Sè ngangghuy tambhâ Al-Qur'an kaulâ bân ajunan bhâkal èpabârâs. Anapa mangkèn ma' ta' bisa mabârâs? Bânnè Qur'anna sè sala, tapè atè kaulâ bân sampèyan sè budhu. Mangkana ca'èpon ulama, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', Wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Mon ta' yakin, Ka', ta' kèra bâdâ faidana. Anapa rèng lambâ' nèka ma' bisa mandhi? Imanna ka Allah luar biasa. Maka tambah nèka Qur'an sadhâjâ, hadirin. Coba, kalau kita membaca sejarah, bagaimana Nabi Muhammad di Makkatul Mukarramah, è dâlemma ka'dinto èkalèlèngè kalabân orèng kafir, karena Nabi Muhammad tercium akan hijrah dâ' ka Thaibah, dâ' ka Yasrib, atau ke kota Madinah. Èambâ' bi' rèng kafir. Nah, è lem-dâlem nèka bâdâ orèng katello, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, Nabi Muhammad. Katello è dâlem-dâlem nèka. Nabi Muhammad makon ka Sayyidina Ali, "Ali, tèdung è tang kennengngan kakè." Asarèn Sayyidina Ali. Nabi Muhammad bân Sayyidina Abu Bakar kalowar dâri dâlem. Rèng kafir ngambâ' è lowar dâlem. Nabi Muhammad maos nèka nè, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Sampè' ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." "Wa ja'alna min baini aidihim sadda." Saya ciptakan dari depan tutup. "Wa min khalfihim sadda." Dari belakang tutup. "Fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Maka mereka tidak bisa melihat. Ayat nèka sè èbâca. Kalowar Nabi Muhammad bân Sayyidina Abu Bakar. Nabi Muhammad ta' peddhâng, sè peddhâng coma Sayyidina Abu Bakar. Nabi Muhammad èlang. Sè peddhâng coma Sayyidina Abu Bakar. Rèng kafir nèggu ka dâlem, bâdâ orèng asarèn è tempat asarènna Kanjeng Nabi. Padahal sè asarèn Sayyidina Ali. Ca'na rèng kafir, "Oh, enjâ' Muhammad ta' kalowar, jhu pagghun tèdung. Sè kalowar coma Sayyidina Abu Bakar." Iyâ ta' èli-ghuli Sayyidina Abu Bakar, jhâ' sè èkaparlo Nabi Muhammad. Padahal Sayyidina Abu Bakar bân Nabi Muhammad, kèng Nabi Muhammad ta' peddhâng, èlang. Kalabân ponapa? Barokana ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda." Mangkana è zaman kona, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda" nèka mal-amalan bisa maèlang orèng. Èjâsa'aghina ka sampèyan mangkèn, Bu. Bâ ghellâ'. Kapèpèt ghu'-lagghu' amallaghi. Sampèyan tara ka Kraksan, ka tèmor è kanto nèka. Ngèbâ sepèda, sepèdana blong. Dâ' soradda. Sampèyan ta' ahèlman, paghi' ghuncèng tello'. Pas iyâ dâ' bâdâ operasian, bâdâ polisi ngambâ'. Jhâ' abâli sampèyan. Ambu ghâllu, sampèyan maca Fatihah, pas bâca ayat ghi' bhuru. Yasin wal Qur'anil Hakim. Pas bâca sampè' "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Gheppa' sapèdana sambi sarèpo. Marè sanèka, jhâlân loros sampèyan terrossaghi, on-laonan saos, sambi ngabâs ka polisi sampèyan sambi mèsem. Insya Allah, sampèyan molèna adhârât. Mè' la ètolès ka HP narè mal-amalan. Ma' ta' mandhi ta' koca'na mal-amalan èlang. Yâ, jiyâ kan la èlang sapèdana, jiyâ. Ontong ta' ètangkebbhân rèng-orèng bi' polis. Bânnè Qur'anna. Tapè, atèna ghulâ bân ajunan nèka ta' yakin, mangkèn nèka sè dhâddhi maèlang. Jelas? Adhu, mon lambâ', hadirin. Mon ombâr dhâri atè yakin, ulama-ulama lambâ', dâ' remma ghulâ bân sampèyan. Saya pernah mendengar dulu ada Ki Hasyim Meno Genggong, ghi. Bagaimana Ki Hasyim ketika bi' ghuruna èpakon nyarè jhuko', ta' èbâghi bi' orèng, "Empon, Kèyaè, jhâ' entar ka nèka, nèka bânnya' bhâjâna, jhâ' èsoro kèyaè ko'." Kan ghi. Samponan parao ka tengnga, pas bhâjâ kalowar, lar-kalèr. Èkoca' bi' Ki Hasyim Kè Meno nèka. Nyèmpang ko' èpakon kèyaè. Èjhâlâ bi' ko' mon ta' nyèmpang. Pagghun bhâjâ, ta' ngartè ca' Madhurâ bhâjâna, pagghun èjhâlâ. Bi' Ki Hasyim pas èontallaghi, "Wadher kon nèko. Kalemmar kakè, ghu ta' dhâddhi kalemmar sanya'-bânnya', Ka'." Èngghi. Anapa? Dhâri atè sè yakin mandhi. Coba sampèyan nèka. Kor yakin, kor mandhi, dimma tempat bâdâ bhâjâna entar sampèyan. Ajiyâ pas èla-ghellâ'. Bhâjâ tempona kalowar, jhâlâna ontallaghi. Insyaallah karè ghârighi' ngetto'. Mangkana, mangkèn panyakètta atè, Bu, nèka mangkèn nèka. Marghâna, rèya sala sèttong arè. Arè. Pas kotor atè, jhâ' mangkèn nèka arasanan ta' osa ca'-ngoca', Ka', kèng ngèdhing è HP bâdâ rasanan. Kèng macetto' nèka lho, kèng lèbât pas èbâca. Ulama sèra sè èjhubâ'âghi èbâca bi' sampèyan. Nèka tamaso' arasanan kèya sampèyan. Nèka. Mangkana mè' ta' budhuwâ atèna manossa nèka. Bhidhâ bân lambâ'. Lambâ' orèng binè' bhâghus nèka al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq. Rèng binè' bâdâ è ma-roma ta' war-kalowar, tandhâ rèng binè' bhâghus. Mangkèn na'-kana' binè' ta' war-kalowar dâri kamar, a-video call-an, rowa. Hahaha, iko. Jhâ' endâ' kalakal, Lè', jhâ' endâ' kalakal. Kaulâ ngabâlâ man-ka'amman. Jhâ' a-video call-an. Anapa? Mangkèn nèka makè sè binè' ta' kalowar, sè lakè' è jhâuna ngangghuy video call nèka mangkèn bisa amon-temmon makè lèbât HP rè, Ka'. Mowa atemmo padâ mowa. Iyâ, mon karo mowana sè èpapaddhâng, mon lè'èrra èkatèla' kèya bi' orèng. Iyâ, mon karo lè'èrra sè paddhâng. Mangkana mon bâdâ na'-kana' lakè' lebur ka kakè, Lè', tang lè'-alè' sè ghi' ta' alakè. Mon bâdâ na'-kana' lakè' ngoca' lebur ka kakè, dina ta' osa lajâni PHP-an, kabâlâ. Makè la pas ngoca', "Oh, my dear, I love you. You love me. You and me love-lovean." Mon tèra'-tèra' kaca, mon celleng-celleng bessè, mon mella' paddhâng è mata, mon meddhem bâdâ è atè. Jâwâb bi' kakè, Lè', "Sapora, Ka', mon sampèyan lebur ka ghulâ, ta' osa ngajhâk tilponan, ta' osa ngajhâk video call-an, ta' osa ngajhâk mon-temmon. Mon sampèyan lebur, pènta ka bapa' ghulâ, rèng towa ghulâ ghi' cokop." Dâ' iyâ, yu. Mon ghellem mènta, berarti lakar lebur ongghu. Kèng mon ta' ghellem mènta, prèt. Jhâ' endâ' kalakal rèng lakè'. Jhâ' parcajâ ka rèng lakè', kakè, Lè'. Jhâ' parcajâ. Rèng lakè', rèng lakè' rè nakal kabbhi. Kecuali engko'. Mon èsoro mènta ta' ghellem koca', "Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma abur-leburan, mon èro mènta ta' ghellem." La bujâgâ sèngko' nabâng dhika. Abo. Mon nyanyi èbaèro terros, mè' ta' nangghâ orkes bhâi kakè, yu. Bapak Ibu hadirin, pramèla ka'dinto, kalabân nuzul Qur'an, torè jâgâ Qur'an, mon bânnè ghulâ ajunan sèra sè ajâgâ. Dengan cara apa menjaga? Ajhârraghi ka na' potona, potona. Torè bâca Qur'an, karna mangkèn nèka ampon ta' patè osom ngajhi Qur'an. Coma pasa'an tho' osom ngajhi bulân Syawal. Qur'anna ta' èbâca polè. Mangkèn nèka marè sobbhu mik odi' Qur'an, marè asar mik odi' Qur'an, marè tarawih mik odi' Qur'an. Bu bulân Syawal marè sobbhu mik odi', siaran innalillah bâdâ rèng matè, jhu. Ta' kèra kèng ngajhi torè. Meskipun tidak harus di mik, budayakan è compo'-compo' nèka maca Qur'an. Mè' pola kaulâ bân ajunan maso' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Baca Qur'an, karna Qur'an nèka bhâkal ngèbâ kaulâ ajunan neng arè kiamat dâ' ka sowarghâ. Kaulâ bân ajunan sè ahli ngajhi Qur'an ta' kèra maso' naraka. Amin, Allahumma. Demikian sekilas info kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Hah? Terros. Mènta sè dâ' iyâ. Dâremma, Bu, dâremma. Oh, sajjhâm. Èngghi la sajjhâm, la, na. Kaulâ ghellâ' ongghâ pokol 9 lèbât saparapat, mangkèn kol 10 lèbât saparapat istiwa. Korang abit. Terros sè abit. Mayu. Iyâ, mayu. Bu, kakè jhi. Nyo'on sapora para kèyaè, sanaos sambi aghâjâ'. Samoghâ'â bâdâ'â sè bisa èpondhut khutma sofa wada' makadar. Ghus-bhâghussa sè èpadâpa' bâ'-jhubâ'ân ta' osa bhâkta bâlèman. Dhâddhi, dhâggi' mon tanya'aghi bi' sampèyan kabâlâ, napa Qur'an nèka? Ètoronnaghi bârâmpa kalè Qur'an nèka? Bân anapa Qur'an nèka mangkèn ma' bânnya' kaulâ bân ajunan ta' nyettrom ka Qur'an? Ka'dinto ampon èsampayaghi mandhâr dhâddhiyâ ngen-angen bân bisa'a èkala' manfaadhâ. Ghi? Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di sini ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Saka'dinto. Mon padâ jandana jhâ' aduduwi kabin kabbhi bi' ko' marèna ghi. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.